Miqyaer guiqlanq sheuq ma lawr. Iqnan yawmuiq sheuqkeuv dzer, aqyuif aqnyir deuq nae-aer, parya dawqtsuif lar nae aer ma. Iqnan nar, pirma nar guiqlanq maqshar laer aertaq-euq lawr, Covid aqduimaf kaq-anr jav mirnae lawr ma. Aqduimaf irdawq lardawq-eu khawf, jav mirnae, arma yir-anr aqmuiq dzaeq nga laer ma. Aer-awq ni iqnan arma sar-eu nae gar nae gar dawqpae jawr-eu deuq arma, yawqha kharjawr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq Miqyaer-euq dawq narhaq gar-eu lawr tiq ghaq ma. Nar aqnymr aqdui ha tiqpov Jarlif tiqsanr kanr nae ma, yawlawr jeq maqdov partaq 1 ข้อนะครับ พระธรรมโรมบทที่ 13 ข้อที่ 12 Lormav sanqbof yawhuiq 13 deuvzaq 12. โรมบทที่ 13 ข้อที่ 12 mae lawr. Aqgar deuq-anr haeq laer boftaq aqkaq-eu pawdzer nae lawr. Uqcif uqtaw tawle-awr, uqbyaq byaqtawq tawlar-euq mae. Khoermirnae, yawzanr-anr taf-eu mr-eu shar-eu deuq-anr byaerdzae dzaq-awr, yawshaef-anr taf-eu deuq mr kar-eu laer, yawshaef-anr taf-eu deuq mr kar-eu laer ma. Nar aqyuif aqnyir deuq nae ghaq dov-ir deuq ma lawr, yawnyir nymr nae ghae-aer jav lafkhoer-a ma. คริสเตียนดำเนินชีวิตอย่างไร laer lawr, Kalizaq yawdaef aqjox-aer yadaef ma la laer ma. Iqnan maqjav ghaq aernaeq-eu paq arma, Kalizaq maqngeur khawf saqghawr ghawr naeq ngae ler laer lawr, arma, lawr, kawr, lurgaq yawqghaq lawr tawrbo ghawr haq-aer cav-aer lawr, miqshiq-ir yuf lawr arma, saqghawr ghawr-ir nae daef ma-aer laer lawr tov-eu deuq. Iqnan Jarlif-anr bae tafler-awr Miqyaer-euq dawq-anr bae ghoe-awr nae, heulof-aer yurgeuf ghaq yurgeuf-ar ma. Iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer yawdaef daef-eu teu aqjox daef-eu nga, yawdaef daef-eu aqjox daef paq nga, aqjox daef-awr nae mirtsaq hawsiq-anr nae buq-ir dzeur-ir nya paq nga, mirtsaq hawsiq-anr nae naeq ngae, aqjox jawr nae bibuq bidzeur-ir nmr laer ma. Uqshoe geur dzeur gar, uqcif uqtaw tawle-awr uqbyaq byalar luf nga laer-eu mae. Arma yaeq iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer tiqnan sar tiqnan aryaq jir-eu jir jir-aer caevluf-eu lawr, arma caevluf-eu mae. Khoertav Miqyaer nae aertaq-euq jeq-aer arsaq saq-eu zir keuvni tiqnan sar tiqnan dawqpae pae le luf-eu mae nar, tiqjeq sar tiqjeq mirtsaq-anr tav pyeuflar, yaqma nuinoeq lof jeq pyeuflar, nawqbawr bawma keuvle mae laer khawf guiqlar taq nga. Yawr aqduimaf lafkhoer corona lawr, Covid-aer teulof-anr ma javluf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq-eu siq arsaq saq-eu zir keuvlar luf-eu mirnae, aqjox janr nae yawdaef daef-eu arma mirtsaq-eu siq yawdaef daef ngae, naef saqdaq-anr nae duq-ir-awr, Miqyaer jawrgar yajawr ler paq nga laer ma. Iqnan aqduimaf mirtsaq-anr tav yawdaef daef ngae, Kalizaq-anr muir-eu, Kalizaq-anr lavcawv-eu, Kalizaq-anr bae lavpyav-eu, Kalizaq guvpyawr-eu lawr, aqteu aqduimaf lafkhoer javluf-aq, arma guvpyawr-eu guvpyawv-eu Kalizaq Miqyaer naeq-aer aerdawq tae maqbi jawrni bipyeuf-ir-eu, Kalizaq Miqyaer-anr maqbi ghoe, guiqlanq maqbi sharni bipyeuf-ir-eu lawr. Aqnymr aqduimaf-anr bae nmr mawrlar yawq laer mawrlar-eu, Covid teulof lawr, teu ghae tiq hmq aqduimaf-anr bae lavtsoeq jeq pyeuf nga le. Tiqdzer dzaq-aer bae aer-naeq nar Covid teu keuvni, iqnan aqdui Kalizaq Miqyaer-anr maqbi ghoe ni, guiqlanq maqbi sharni, garmanr bi kaq-ir laer janrluf-eu gar mr-eu lawr, tiqjeq pyeuf nga. Aqdui mirnae aqyuif jir nae aqduimaf teudeuq-anr bae kamq coer nmr, aqyuif jir nae teudeuq-anr bae daeqler nmr laer, arma, yashar luf-eu nga. Aqduimaf guiqlanq yawkhav khar shar-awr Miqyaer-anr yawkhav khar ghoe nae maqngeur nar, teudeuq-anr maqdaeq ler nya. Arma, iqnan aqduimaf Covid jav mirnae aqdui tiqnymr maqya dav nga. Irkanr jawr-awq Miqyaer-anr guiqlanq shar, Miqyaer-anr ghoe-eu, arma Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ghaq maqpav taq nar, teudeuq nae aqduimaf-anr maq lavcawv nya. Teudeuq nae aqduimaf-anr maq lavcawv lar nya. Aerteu ardanq bae, ardanq bae daef nga, arma Covid aqduimaf-anr Miqyaer jawrgar maqbi ni lavtsoeq lar-eu, teu maqngeur, aryaer huiq-eu smr jeq-anr bae ghoe-awr nae ghaq yurgeuf-eu kar-iq nga ma. Iqnan aqdui Kalizaq lafkhoer aryaer huiq-eu smr jeq jav nga. Guirdeuv cae cae jeq lawr. Iqnan mirtsaq tav yawdaef daef ngae aqduimaf, mirtsaq tav yawdaef ngae guirdeuv-eu, Miqyaer nae garmanr bi kaq-ir ni, Miqyaer-euq dawqpae maqbi jawr ni, lavtsoeq-eu lavpyav-eu aerteu, aqduimaf lafkhoer smr jeq khoer aqgeu jeq nga laer nar, ประการที่หนึ่ง tiqjeq jeq nar, ศัตรู laer lawr, arma aqduimaf muiq-eu lawr ardanq bae-eu tiq nar, yur-aer naq-eu ma-iq, shiqshaq jir. Aqduimaf-euq lafkhoer muir-eu aqduimaf Miqyaer nae garmanr bi kaq-aer ni lavcawv-eu Miqyaer dawqpae maqbi jawr ni geu pyawr-eu nae garmanr bi kaq-ir-eu khoer-aq, corona teu taef maqngeur. Arma, aer-aq jeq nga laer aqduimaf dawqpae yawqjawr nan javluf khoer-aq, shiqshaq jir nuigar nav-a lawq. Shiqshaq jir, shiqshaq jir teu aqgeu jeq janr-eu mae, aqduimaf-anr geu lavpyav nga mae. Shiqshaq jir-aq aqduimaf-euq lafkhoer arma geufmawf-eu jeq, maerjuir jir-eu jeq, arma ghawqmya jeq aqdui lafkhoer bi dovle-eu, bi pyeuflar-eu aqduimaf shiqshaq jir teugar arma. Teumirnae aqduimaf shiqshaq jir maqmr nya, shiqshaq jir maqmr taeq nya nar, shiqshaq jir nae bi sheuqghae-awr, shiqshaq jir nae bi mrlor-awr, yawqha geufmawf-eu jeq pov-ir, yawqha mawfler-eu yaler-eu jeq-anr zani laejae-ir pov-ir-euq. Teumirnae Miqyaer nae garmanr kaq-ir-euq, Miqyaer nae garmanr kaq-ir-euq mae. Partaq Gaqlaqtiq yawqbawq ter khanr, kawqtir 7 nae 8-anr keuvni-awr, Gaqlaqtiv sanqbof lawr, partaq Gaqlaqtiv-a. Gaqlaqtiv sanqbof. Gaqlaqtiv yawqbawq ter khanr lawr. Yawpaq jir arcuiv yawpaq gar nga laer lawr. Partaq Gaqlaqtiv yawqbawq ter khanr kawqtir 16-anr nae 17-aer bae, 16 nae 17 bae aerbof taq. Yeqsur Miqyaer-euq maeqnan cantae-awq laer ngar aermawf mir-a. Cantae nar, nawmaf shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqpar cantae-a. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yeqsur Miqyaer-anr lavtsoeq-awr, Yeqsur Miqyaer khawf shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr lavtsoeq-eu mae. Lavtsoeq-eu mae. Mirnae aqduimaf lafkhoer shiqshaq jir hawr-eu Yeqsur Miqyaer laer teu caerluf maqcaerluf, guirdeuv luf-eu arma, guirdeuv luf. Yeqsur Miqyaer aqduimaf-anr bae sheuq-awr nae, uqsaq nmr bir mawf-eu, aqduimaf-euq nuima lafkhoer, aqduimaf-anr nuinoeq lafkhoer binoeq dovler-awr, aqduimaf-anr ghaq bifnaeq-awr, nuinoeq nuidur bifnaeq-awr, uqduq tanqnymr ir-awr Miqyaer bi jaceuq-ir mawf. Aerkhawf aqdui-eu shiqshaq jir bawdzer nar lawr, aqdui shiqshaq jir bawdzer gui, Yeqsur Miqyaer nae par cae nga nar, Yeqsur Miqyaer nae cae-eu, nawr uqduq tanqnymr taq-ir, nawr uqduq tanqnymr taq-ir, yawqgar yawq-ir-awq, yawqjeq yawqjawr-ir-awq, nawq-anr bae ir-awq laer, shiqshaq jir nuinoeq deuq aqduimaf lafkhoer nuinoeq bi noeqdov lar-a. Nuinoeq bi noeqdov lar-a. Teumirnae nawq-euq daefzir lafkhoer shiqshaq jir nae bi mr taeq-awr, shiqshaq jir nae bi mr-anr taq nar yawdaef daef taq nar, Yawsanr Miqyaer-anr maqghaqler ni shiqshaq jir nae bi ghaqler-euq. Shiqshaq jir nae bi ghaqler ngaejawr-aq, nawq-euq mawr nar aqgar sheuq-eu nae ir maqsiq nar, nawr mr ngawq jeq mr, nawr janr ngawq jeq janr, nawr geuf ngawq jeq paw, nawr mr ngawq jeq mr mae. Mr ir-euq. Aer-awq Yawsanr Miqyaer lafkhoer aqduimaf zif-awr nae yawdaef daef taq nar, aqdui-euq shiqshaq jir nuinoeq nuidur taq Miqyaer bawdzer maqghaqler-eu, Miqyaer bawdzer maqghaqler-eu. Teumirnae iqnan ghawqmya, ghawqmya bawdzer ghawqmya dzaerdzaeq-anr bae, arma, shiqshaq jir nae bi mr taeq taq-eu, shiqshaq jir nae bi mr lanr taq-eu baqdanae, arma, aqduimaf-euq lafkhoer lawr, ghawqmya ghaq-euq lafkhoer arma, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mr, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq-aer bawqdawq dov, Miqyaer nuikhanr maqshir jeq-aer yawdaef daef, Miqyaer nuikhanr maqshir yawdaef daef. Aqjeq mirnae nga nar, Yawsanr Miqyaer nae bi mr taeq taq-eu. Iqnan aqdui Kalizaq Miqyaer lafkhoer jawr-eu nar, Miqyaer nae yawqjeq nav-anr ghaqler jir-euq, Miqyaer nae yawqjeq nav-anr ghaqler jir-eu mae. Teumirnae, arma, aqduimaf tiqjeq nar nar, mirpaq shaqma nae bi haw nga lawr, saqkanr paf nga lawr, paeqseu maqbi kawf-ar jeq janr nga lawr, aqdui janr maqpar luf, maqpar luf mae. Ngamaf paeqseu kawf-ar nga laer lafdui paf-eu, saqkanr paf-eu, aqdui maqpar luf. Arnae aqduimaf Kalizaq aqdui aqkaqzaq arma janrluf mrluf-eu nar jeq mirnae nga laer nar, shiqshaq jir nae bi mr taeq taq-eu jeq, shiqshaq jir-anr maqghaqler-euq mirnae, Yawsanr Miqyaer-aq shiqshaq jir nae taeq-aer-euq, arma, naeq nuir naq nae bi ca nar, aqdui Kalizaq lafkhoer arma, aqdui mirnae shiqshaq jir deuq aqduimaf lafkhoer aryaer yawhuiq maeq yaer deuq-awr, iqnan aqduimaf shiqshaq jir bae maqghaqler nya, shiqshaq jir maqmr lanr nya nar, shiqshaq jir aqdui lafkhoer uvlanr lar-awr, Yawsanr Miqyaer-aq aqdui lafkhoer dov-ir-euq, dov-ir-euq aqjeq mirnae nga nar, shiqshaq jir nae bi ghaqler-euq mirnae, shiqshaq jir nae bi deuq ngaq-euq mirnae, teumirnae shiqshaq jir bae ghaqler nae gharduq aqdui Miqyaer lafkhoer sar gar zif-awr guiqlanq yawkhav kharshar shar-aer yawdaef daef kar-euq arlawq. Aqduimaf arbae lavcawv-eu lavpyav-eu lafkhoer nae garmanr bi taqnyir-eu baqdiq tiqshiq tiqjir daef pyeuf nyir jeq tiqjeq, saqtov tov tersawq-awr aqduimaf Kalizaq Miqyaer nae garmanr bi kaqnyir-eu, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni maqbi jawr-eu khoer aqjeq nga laer nar, iqbax, iqbax ngar yaqnyir daq lawrbaf, iqbax, iqbax teu aqjeq mirnae aqduimaf arbae lavcawv ma, aqjeq mirnae aqduimaf Miqyaer nae garmanr bi kaq-ir-eu ma, Miqyaer nae dawqpae maqbi taeqni bi pyeuf-ir-eu ma, ภาษาฮีบรู แบบเดียวกันเนาะ ภาษาฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 3 และข้อ 4 เลยเนาะ Heqbyaer sanqbof deuvma 12 deuvzaq 3 hawni 4 lafkhoer aer boftaq-euq mae. Iqbaxzaq aqyawf-anr yaeqbawq saerdov-aer ghae-awr, lavtsoeq duidui-eu gar sharnoeq-eu de. Khoerlof-aer sharnoeq nar, ghaqbyae maqbyae uqtaf, nuima khawf maqjawr-ar. Nawmaf iqbax-anr dov cae cae luf mae. Aerkhawf, shiqdov le ngae keuvni maqdaq haw-aq siq. Iqnan aqduimaf iqbax naeq-aer guirdeuv cae cae luf mae, yadaq lawr. Ngamaf iqbax maqmr ni, ngamaf maqmuiq jeq maqmr ni aqjox janr nae yawdaef daef nya paq nga laer iqbax naeq-aer cae luf mae. Aerkhawf ni aqduimaf cae luf-eu dovluf nga laer-aq, shiqdov gar keuv maqya daq-a. Shiqdov gar keuv maqya daq siq laer, guirdeuv lor-eu dov cae cae-aer-aq, shiqdov lor-eu jawrni arma bi dov taq bi dov laf mirnae arma. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur bae sharnoeq keuv sher laer, Sanqpaq Yeqsur bae sharnoeq keuv sher laer lawr. Aqyawf iqbaxzaq deuq-aq, aqyawf-anr bae yaeqbawq saerlu-aer ghae khawf, aqyawf daq dzeur or dzeur-awr nae, aqduimaf iqbax buq-ir ni, aqduimaf iqbax shawrlar ni, aqyawf tiq ghaq taef-aer arma daqdan shirdan pidan naeqlaf, daqdan shirdan pidan naeqlaf. Aerni iqnan keuvni aqduimaf yawdaef daef khoer, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr yur naeqlaf-a, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr yur janr naeqlaf-a, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr armavni daq nga laer maqsiq nya. Maqsiq nya mirnae, arma yawshav shiqjir nae bi mr taeqtaq-awr nae, maqmuiq maqjaq-eu jeq nae Miqyaer nuima maqshir ni mr-eu, Miqyaer nuima maqtaq ni daef-eu, Miqyaer maeqnan caw tae-eu navmaqtser, shiqjir maeqnan caw tae caw tae-ir daef. Caw tae caw tae-ir daef daef. Aqnyir deuq-anr iqnan aqduimaf sharnoeq-eu jeq, iqnan nawr Miqyaer lafkhoer jawrlar-eu yawdaef daefluf taq jawr daefluf nya. Miqyaer nae dawqpae taef-aer daefluf mae lawr. Maqngeur nar Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir nae daefluf nya lawr. Maqngeur nar tiqnan nar tiqnan parkaq dzaeq-ir nya lawr. Parkaq dzaeq-ir nya lawr. Miqyaer aqdaq khoer bar bae ngae, Miqyaer khmr baetaq-awr aqyawf naeq-aer bijawr nae, aqyawf dawqpae tiqni bijawr-euq mae. Aerkhawf ni, aqyawfnyaf iqbax mr-eu tiqnan-anr nae Miqyaer khmr nae taedov-awr, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-awr nae Miqyaer-anr maqpov mawr nyani yawdaef daef-euq mae. Yawdaef daef-euq mae. Teumirnae iqnan keuvni aqduimaf lafkhoer keuvni iqbax-aer hmq anr-eu baqdanae yaerdaq lawr. Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf iqbax pidzae naeqlaf-awr, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-euq iqbax-anr tsiqshawr naeqlaf-awq ni, aer-awq iqbax laer teu hmq tiqnan sar tiqnan huiqlar, tiqnan sar tiqnan ghaqkhav lar-euq mirnae nga aernar, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq maeqnan caw tae navmaqtser, shiqshaq jir-euq maeqnan caw tae luf mirnae, Miqyaer bae ghoe-eu navmaqtser, yawqjeq yawq-anr bae ghoe-eu ghae yawdaef daef-euq mirnae, yawqjeq-anr ghoe-eu yawdaef daef mirnae arma. Teumirnae aqduimaf shiqshaq jir maeqnan caw tae navmaqtser, Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awr, yawqjeq yawq-anr ghoe-eu navmaqtser, Miqyaer bae ghoe-eu kar-eu, Miqyaer bae ghoe nar, aqduimaf iqbax bae parya deuv cae cae-eu khawf, aqduimaf ghaqler ghaq pyeuf, ghaqler ghaq pyeuf. Aqjeq mirnae nga nar, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, yawqjeq navluf-anr bae ghaqler-euq, yawqjeq navluf-anr bae ghaqler ghaq pyeuf mirnae, yawqjeq navluf-anr bae daeqler ghaq pyeuf mirnae arma. Teumirnae Miqyaer maeqnan yawmuiq-aer caw tae kar-eu arsaq saqyar-eu smr jeq tiqjeq lawr, aqduimaf-anr mur-eu, aqduimaf-anr lavcawv, aqduimaf-anr lavpyav luf-eu khoer, aqduimaf Miqyaer nae garmanr kaq-ir ni, Miqyaer nae garmanr bi mawq-ir ni, aqgeu jeq nga laer nar, smr ghaq tiq ghaq nar, naef saqdaq ma-ir yaerdaq lawr, naef saqdaq, naef saqdaq, naef saqdaq heu aqduimaf-anr bi mawq-ir ni, aqduimaf Miqyaer naeq-aer garmanr bi kaq-ir ni, mrluf-eu sharluf-eu ghaq pyeuf-eu. Mirnae nar aqduimaf lafkhoer arma, naef saqdaq teu gar yawkhav mr-aq, arlawr aqdui Kalizaq deuq lafkhoer daef mr daef pmr daef nga jer nar, arlawr mr daef pmr daef nga jer. Aqjeq mirnae nga nar, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-ir-eu mirnae, aqyawf-euq zaq maqngeur-eu mirnae aer ma. Nae aqyawf-euq zaq maqngeur-eu mirnae, teumirnae aqjox jawr nae ma sanqtaq heu, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq ngeur daef nya-eu nga. Nae aer ma, พยายามจะทำ ทุกวิถีทาง lawr, nae เพื่อให้มาอยู่ฝ่ายของเขา lawr, aqyawf jawr pov-ir bi jawr-aer ni, nae aqyawf-euq zaq bipyeuf ler ni, aqyawf aerdawq bi narhaq ni, aqduimaf-anr bae murluf shuirluf-eu ghaq pyeuf mae laer nga lawr. พระธรรม 1 เปโตร บทที่ 5 ข้อที่ 8 9 lawr, 8 ถึง 9. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni lawr. 8-anr nae 9-anr keuvni. Aqgar laer bof-eu kaq-eu dzer lawr. Yawr, yawbeu beu-aer jir-awq. Naef-aer sanqpaq jeqluf-eu arlaq daefshir lof-aer, nawmaf-anr kawv saeq dzaq-eu laer jawrluf mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr muir-eu ghaq mae. Jan jeq-eu lafkhoer aqyawf-anr lavtsoeq-awq. Mirtsaq khoertav jawr-eu nawmaf-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq khawf, heulof-aer yadaq luf mae laer siq-awq laer. Siq-awq. Naef saqdaq aqduimaf-anr bae kawv saeq dzaq-eu laer jeqluf-eu arlaq daefshir-eu jeq-aer jawrluf, jawrluf. Aqgeu teu yaef-aer ma. Kalizaq-eu ghaq ghaq baq baq-eu geu teu ma. Kalizaq-eu ghaq aqgeu deuq-anr nae beu-eu nae beu tsov ya paq nga. Nae aqgeu teu deuv-eu nae deuv tav ya paq nga laer jawrluf. Yaer tiq ghaq guirdeuv-ir nar lawr. Arma, lafbuiq naq lawr, lafbuiq naq-anr guirdeuv deuv-ir nar, sarkawf dov mae nae arma gar maqbi beu tav-eu, miqcaer maqbi deuv tav-eu laer lawr. Arma, miqbeu beu-ir deuq beu, miqbeu tiq maqbi beu tav-eu laer dov mae-awr. Aernae aqgeu teu nae beu-anr tavler-a, aqgeu teu deuv-anr nae deuv tav nya la laer siqnya-eu deuq-aq, yawduq siqnya deuq-aq, arma, oertmq mawf-anr nae deuv, oertmq mawf-anr nae beu-eu. Arma, jeq mirnae nga aernar, oertmq beu nar tavler-eu mae, oertmq deuv nar tavler-eu mae laer siqnya mirnae arma, yawduq mawf siqnya deuq-aq, oerpaq khawf dawr nae deuv-eu. Tawrni iqnan aqgeu Kalizaq keuvni yaerdaq lawr. Mirtsaq tav yawdaef daef-eu aqduimaf Kalizaq navluf, arma naef saqdaq nae maqbi deuv tmq-eu, maqbi deuv nar-eu, naef saqdaq nae kav maqbi beu naeq gharduq, Miqyaer-euq smrpaer meuq lawr, smrpaer meuq nae nga nae lawr, smrkawv lawr, khoerdmq taq nae yawdaef daefluf mae, khoerdmq taq nae yawdaef daefluf mae laer nga. Aerkhawf ni, nawr Miqyaer lafkhoer jawr-eu maqsiq, Miqyaer lafkhoer dawqpae taeqni maqjawr nae gar mr kaq-ir ler-eu taf nar, naef saqdaq hawmawr nya, arma-awr, nawq-anr aqgeu teu yaef-aer nga, aqgeu teu maer-aer danr nga, aqgeu teu nae deuv paq nga laer, aer ma hawmawr nya-eu lawr. Hawmawr nya. Teumirnae Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr taf nar, Miqyaer-euq smrpaer-euq khoer dov taq taq dov tmq taq-eu mirnae, naef saqdaq nar par jawq saef daef-awq. Maqhawmawr nya nga, yawshuif tov jav nga laer-a ma. Maqhawmawr nya. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq arma, Miqyaer lafkhoer yawkhav khav-aer zif-awr Miqyaer yawkhav khav ghoe kar-euq lawr. Aqjeq mirnae nar, naef saqdaq nar aqduimaf-anr bae saef-eu, lavcawv-eu, lavpyav-eu laer nae lar-euq mae. Arma naef saqdaq teu nar arma, maeqshuir shuir shuir-aq yawqyaer paw bi jawr le-eu, maeqshuir shuir shuir-aer shuir-eu lawr. Aer-awq ni arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf naeq-aer shiqbuir lanma-anr bi shaq-ir-eu laer pov-eu mae jer-a arma. Pov-eu mae jer, cawq pov-eu mae jer-a. Ngaq naeq-aer shiqbuir lanma-anr bi shaq-ir tsawrhaq pov kar-eu laer maeqshuir shuir shuir pov-eu mae laer. Teumirnae iqnan aqdui Kalizaq pyeuf-eu aqnyir deuq-awr, naqli 24 laf, Miqyaer bae ghoe-eu yawdaef daef, naqli 24 laf, Miqyaer bae tanqshar tanqnya yawdaef daef taq nar, naef saqdaq nar arma arnav khav paq lar khawf aqduimaf ghaqler ghaq pyeuf. Aqjeq mirnae nga nar, aqdui-aq ghaqler-eu paw jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq ghaqler-eu ghaq pyeuf mirnae, aqdui khawf ghaqler-eu paw jawr-eu tsawrhaq pyeuf. Teumirnae iqnan ghaq tawr-ir naeq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu bae arma, iqnan aqduimaf mirtsaq-anr tav yawdaef daef-eu arma, aqjox jawr nae daef paq nga. Arma, mirtsaq-eu